Tarètan osellè arowa sè mènta ghândhing. Anèka angling sapolo. Jhâ' nyarè laèn dhung-kadhung dhika ing sèttèng. Jhâ' pèkkèranna bulâ dhung-kadhung èsto Osèn. Jhâ' pèkkèranna dhung-kadhung èsto. Sè andi' karja Bapa' Sènal Karuni nangka' syuting lè' Sila Production. Mas Ayi sè ajogi pasanganna anèka lè' rukun budaya. Kantos paghi' ta' asapèsa èri gondrong-gondrong. Wa' bâdâ dhungan Pa' Samsul dâtengnga dâri Gili Katapang. Sè èkoca' sponsor tunggal, Pa' Samsul orèng sè molja. Bilâ Pa' Samsul tanto rukun budaya. Pas èrè tanto rukun budaya. Mas Aji arowa sè ajogi, sè ajogi. Bilâ sorat tello bâng potè, anèka gendhing anglèng 10, pamèntana Ka Usen, Ka Usen. Anèka pon padâ apolong, apolong. Bilâ majâ', bilâ kellè', tanèpon sè dhungnga lorong-lorong. Sè èsajjhâ' bilâ molè, samangkèn pon èkapolong. Arè samangkèn padâ polong Ka Usen, pon padâ senneng. Arè samangkèn padâ senneng, senneng. Ra' Mas Husen, sè mènta gendhing indah, anèka ma' anglèng 10 sè raddhin. Aberri' pèssè lè', 20 bânnya'na lè', kèng Pa' Saènal rowa ghi' ta' ngèrèm napa polè Nyonya Asini. Sè raddhin. Rowa Pa' Sutresna marè ngèrèm indah. Pa' Saènal mandhâr ngèrèma Nyonya Asini sè raddhin. Aghâriyat pon bilân mola, sanonto pon padâ tènggâ Pa' Saènal. Sakalangkong, kaulâ sakalangkong. Napa polè dhungan Pa' Sutris rowa sè seppo, kong-langkong Pa' Noni min-ngemmin. Bilâ arè tantona tèra', sè akarjâ nèko Pa' Saènal, èkarjâna tanto pon tekka'. Arè samangkèn pon padâ polong. La-bâlâna nèko nèko pon padâ polong, padâ polong. Kèrèm salam rowa bâdâ Pak Sutris, sè èkoca' rèng sè seppo, rèng sè seppo. Sakanca'an padâ nolong amojhi Pak Senat. È karjana mandhâr teka'an, teka'an. Rokon budaya jhâ' dina'aghi, arè samangkèn pon padâ apolong Pak Senat. Arè samangkèn padâ apolong sakanca'an. Akèrèm malè dâ' ka sè seppo, tantona Pak Sutris, Ibu Sutris, ghi-lè'ghi. Bhungana ma' Pak Sutris, Ibu Sutris, lè' tadâ' padâ arundi. Ngabâs ayana Senal jhughân Mama Senal, arowa ngambâ' tamoy. Lè' Indarti. Ngabâs tamoy, aro' pon padâ dâteng, lè', padâ dâteng. Bilâ ayana Senal pon èkarjhâ, makompol sadhâjâ la-bhâlâ. Ngabâs la-bhâlâ, arowa pon padâ apolong. Bilâ long-polong, dhungan bhungana, cora'na ma' tadâ'. 10 ma' pajhât nyaman. Rowa sè mènta dhungan Mas Husen karè èsto panèser èman Pak Zainal. Mon padâ èsto jhâ' nyarè laèn Pak Sutris. Bâdâ sorat dâri Bu Muri, napa polè rowa Ibu Aris, Bu Aris. Napa polè rowa Bu Diana? Sanonto pon padâ apolong, apolong. Rowa Pak Poniman, tantona Bu Mariam, Pak Sunawi, Ibu Sunawi, Pak Sutik, Ibu Sutik, Pak Busar, jhughâna Bu Endang, Endang.